n'avait que les os et la peau. Quand les chiens faisaient bonne garde, le loup rencontre un dog aussi puissant que beau. Rare poli qui s'était fourvoyé par mes gardes. L'attaquer, le mettre en quartier. Sire loup lui fait volontiers, mais il fallait livrer bataille. Et le matin était de taille. À se défendre hardiment, le loup donc l'aborde humblement. Entre en propos et lui fait compliment sur son embonpoint qu'il admire. Il ne tiendra qu'à vous bosser, d'être aussi gras que moi, lui repartit le chien. Quittez les bois, vous ferez bien. Vos pareils, ils sont misérables. Encre, air et pauvre diable, dont la condition est de mourir de faim. Car quoi? Rien d'assuré, point de franchipé, tout à la pointe de l'épée. Suivez-moi, vous aurez un bien meilleur destin. Le loup reprit. Que me faudrait-il faire? Presque rien, dit le chien. Donner la chasse aux gens, portant bâton et mendiant. Flatter ceux du logis à son maître complaire. Moyennant quoi votre salaire sera force relief de toutes les façons. Os de poulet, os de pigeon. Sans parler de main de caresse, le loup déjà se forge une félicité que le fait pleurer de tendresse. Chemin faisant, il vit le coup du chien pelé. Qu'est-ce là? Lui dit-il. Rien quoi? Rien, peu de choses. Mais encore, le collier dont je suis attaché. De ce que vous voyez est peut-être la cause. Attaché, dit le loup, ne courez donc pas où vous voulez, pas toujours, mais qu'importe. Qu'importe si bien que de tout vos repas, je ne veux en aucune sorte, et ne voudrais pas même à ce prix un trésor. Cela dit, maître loup s'enfuit et court encore. Le chêne un jour, dit le roseau, vous avez bien sujet d'accuser la nature. Le roi Telet pour vous est un pesant fardeau. Le moindre vent qui t'aventure fait rider la face de l'eau, vous oblige à baisser la tête, cependant que mon front au cocasse pareil, non content d'arrêter les rayons du soleil, rave l'effort de la tempête. Où vous êtes acquillon, tout me semble zéphyr. Encore si vous naissiez à l'abri du feuillage, dont je couvre le voisinage, vous n'aurez pas tant à souffrir, je vous défendrai de l'orage, mais vous naissez le plus souvent sur les humides bords des rayons du vent. La nature envers vous me semble bien injuste. Votre compassion, lui répondit l'arbuste, hors d'un bon naturel, mais quittez ce souci. Les vents me sont moins qu'à vous redoutables. Je plie et ne romps pas. Vous avez jusqu'ici, contre leur coup épouvantable, résisté sans courber le dos. Mais attendons la fin, comme il disait ces mots, du bout de l'horizon, à court avec furie, le plus terrible des enfants, que le nord eût porté jusque-là dans ses flancs. L'arbre tient bon, le roseau plie, le vent redouble ses efforts, il fait si bien qu'il déracine celui de qui la tête au ciel était voisine, et dont les pieds touchaient à l'empire des morts. Un mal qui répand la terreur, mal que le ciel en sa fureur inventa pour punir les crimes de la terre, la peste, puisqu'il faut l'appeler par son nom, capable d'enrichir en un jour l'archeton, faisait aux animaux la guerre. Ils ne mouraient pas tous, mais tous étaient frappés. On n'en voyait point d'occupés, à chercher le soutien d'une mourante vie. Nul mais n'excitait leur envie, ni loup, ni renard, ni pillet, la douce et l'innocente proie. Les tourterelles se fuyaient, plus d'amour partant, plus de joie. Le lion tint conseil et dit, mes chers amis, je crois que le ciel a permis, pour nos péchés cette infortune, que le plus coupable de nous le sacrifie au trait du céleste gourou. Peut-être il obtiendra la guérison commune. L'histoire nous apprend qu'en de tels accidents, on fait de pareils dévouements. Ne nous flattons donc point, voyons sans indulgence l'état de notre conscience. Pour moi, satisfaisant mes appétits gloutons, de dévorer force mouton. Que m'avait-il fait? Nulle offense. Même il m'est arrivé quelquefois de manger le berger. Je me dévouerai donc s'il le faut, mais je pense qu'il est bon que chacun s'accuse ainsi que moi, car on doit souhaiter selon toute justice que le plus coupable périsse. Sire, dit le renard, vous êtes trop bon roi. Vos scrupules font voir trop de délicatesse. Et bien manger mouton, canaille, sorte d'espèce. Est-ce un péché? Non, non, vous leur fîtes, Seigneur, en les croquant beaucoup d'honneur. Et quant au berger, l'on peut dire qu'il était digne de tout mot, étant de ces gens-là qui, sur les animaux, se font un chimérique empire. Alors, dit le renard, les flatteurs d'applaudir, on n'osa trop approfondir, du tigre, ni de l'ours, ni des autres puissances, et moins pardonnables offenses. Tous les gens querelleurs, jusqu'au simple matin, au dire de chacun étaient de petits saints. L'âne vint à son tour et dit, j'ai souvenance, quand un pré de moine passant, la faim, l'occasion, l'herbe tendre, et je pense, le diable aussi me poussant, le ton dit de ce pré, la largeur de ma langue, je n'en avais nul droit, puisqu'il faut parler net, à ces mots, on dirait haro sur le baudet, un loup quelque peu clair, prouvant par ce harangue, il fallait dévouer ce maudit animal, ce pelé, ce galeux, d'où venait tout le mal, la pécadille fut jugée un cas pendable, manger l'herbe d'autrui, quel crime abominable, bien que la mort n'était capable, expier son forfait, on le lui fit bien voir, selon que vous serez puissant ou misérable, les jugements de cour vous rendront blanc ou noir, un jour sur les longs pieds, allait je ne sais où, un héron au long bec, emmanché d'un long cou, côtoyait une rivière, l'onde était transparente, ainsi qu'au plus beau jour, ma commère, la carpe, il faisait mille tours, avec le brochet son compère, le héron en eût fait aisément son profit, tous approchaient du bord, l'oiseau n'avait qu'à prendre, et il crut mieux faire d'attendre, il eut un peu plus d'appétit, il vivait de régime et mangeait à ses heures,